High lapen Higher Secondary School along Electoral Literary Club kesengji aphan mei kangni. Diphu rongsopi ethi angbong along Congress atum pen vote kehang amei kepadopon. Hemani Bey arong Rongker aklam along kepangthir lapen nong-e kepajir asai kedeng. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Thare Harmoni Bey, nin birta angton pen arju-ik tha. High lapen Higher Secondary School along Electoral Literary Club kesengji aphan mei kepadopon abirta Arkoi niphai throk arni KAT News asai hem along birta nangpale. Diphu election asai kam angkang apharman Diphu Circuit House along Electoral Literary Club kesengji aphan mei kepadopon Karbi Anglong Additional Deputy Commissioner Nahor Sing Bey chephemphu pen kepadopon amei along High lapen Higher Secondary School along prapjin pen Electoral Literary Club keseng kenangsot alam kachetong athanbang arat aphan than pachini. Bokolia Phonglokpet along All Assam Kramsa Nonghum Chingrum Amei kepadoponji aphan Arkoi niphai throk arni Phonglokpet along tirikam amei kesengpon abirta pherangke pen KAT News Channel along birta nangpale. Labangso amei along meiphu Dhonsing Kramsa, chunbang Bidya Sing Kramsa atumsi arpu dengponlo lapen non kevangji Arkoi niphai ingkoi arni Assam alongri angkang atok ano kedo Kramsa an kachingrumji aphan cheparaipon. Labangso amei along pining an ningkan kep angdeng anlo pusi pachini. Lapen non kevangji Kramsa Nonghum Amei Ulongkom Aji pathu aklam alongsi padoponji pusi cheparaipon. Lasi Kramsa kedo-an atum aphan bangso amei along nangkachetongdun-etji aphan meiphu Dhonsing Kramsa pen kachongri pado. 2019 aningkan Diphu Town Committee election abahak Arkoi niphai pho arni Diphu rongsopi ahithi angbong Congress atum pen vote kehang amei kepadopon. Diphu rongsopi ahithi angbong Congress asong atum pen Diphu Town Committee kilik along kachetoidun atum aphan vote kehang amei kepadopon. Bangso amei along Congress asongjapo asongjapi atum ta chetongdun. Amei along kachetongdun alohi atum pen ardi dojot alam kejaipon pado. Lapen Congress pen kachetoidun a-candidate atum aphan ongdung a-vote pen kephaiji aphan Congress asong along klembangphu bangphi pen kachethan kachimupon pado. Labangso amei along ongdung arat atum ta chetongdunsi mei ardi pidun. নিজৰ এটা কংগ্ৰেছৰ স্থিতি আছে। ডিমা হাছাও এটা সময়ত আমাৰ দখলতে আছিল আৰু শেহতীয়াকৈ তেওঁলোক আচলতে তেওঁলোক কিন্তু বিজেপি নহয়, গতিকে বিজেপিৰ অল্টাৰনেটিভ বুলি তেওঁলোকে লোৱা নাছিলে আৰু এতিয়া তাতো মোহভংগ হৈছে। যোৱা দিনবিলাকত তাৰে ৰাস্তা ঘাট উন্নয়নক ধৰি যিবোৰ প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী হৈছিল, সেই প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচীতে ৰাইজে আমাক এটা ইংগিত দিছিলে যে ডিমা হাছাওৰ যিটো নিৰ্বাচন হ'ব, সেই নিৰ্বাচনতো কংগ্ৰেছে হাঁহি মাৰিব। Non malomso apor han birta mo tonpon-ik sinang. Kardom, neli men ke Jitu Terang, lapen neli Dongkamukam Town Committee election along ward number 3 pensi neli chepatedunji, lapen neli chepatedunji lake BJP hoi pensi chepatedunpo, lapen aphrangsi neli kadokave aphan sitame nangkeleji Rongker karkli ahirjume nanglitum aphan kadokave aphan sitame neli ahin pen nanglitum aphan nangpajir-iklo. Lapen pini neli choro rite un-e nelitum akehai Autonomous Council a CEM manpeng Sir Tuliram Ronghang aphan sitame neliphan labangso avarsai nangkipi apot, nangkanghon apot alangliphan kurvangthu pajirlo. Lapen neli puthot nelitum West Karbi Anglong a President akehai Sir Arun Terang aphan sitame neli choro rite un-e, alangli ta kabor-i ajok neli laso avarsai kelong. Lapen nelitum kachinghon a EM Sir Horen Sing Bey lapen EM Sir Mongol Sing Timung aphan sitame neli chorolo, alanglitum bangso avarsai nangpipon apot. Lapen neli dak Dongkamukam Town Committee ward number 3 arat aphan sitame neli choningri kangtung abangke neliphan ongdung a-vote pen nangpahaipon pen neliphan Dongkamukam Town Committee along an nangchetoidunji pen neliphan laso avarsai nangpi lote neli ansose dak Dongkamukam sitame neli longri longpat paklari aphan neli bor-iponpo pusi neli lamchak chechaklo, kardom. Please step in Rose Gold, a newly opened beauty parlor, one step to the world of fashion. All kind of facilities are available here, such as hair spa, bleaching, makeup, pedicure and manicure, hair perming, straightening, body spa, facial, threading, waxing, etc. For more information, please contact 6001863460. Rose Gold, a newly opened beauty parlor, first floor, Cakes Legacy Building, Main Market, Diphu. Atur Kimi Academy, Diphu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, creche, babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Atur Kimi Academy, Diphu, Rukasan, Amlapatty, Diphu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Atur Kimi Society. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dehinamu pi puthot birta along vangthulo. Diphu Birla Hemari Bey arong Rongker aklam along Arkoi niphai throk arni rong isi chingrumsi kepangthir asai kepadopon lapen ningkan esek pen ephong aningkanvang ta lottery kepathu asai kepadopon abirta pherangke pen KAT News asai hem along birta nangpale. Pining aningkan lottery kepathupon along kadokave pen bang krekethom atum pensi lottery chepalongponlo. Lapen school osomar atum asatlang along first division lapen second division ke-un osomar atum aphan nong-e kepachirpon asai ta padopon pusi Birla Hemari Bey arong asar Jensing Bey pen pachinipon. Tarik phli pen tarik pho, tarik throk, laso asai abang nelitum aningkanvang ke lasonsi kechengpon. Lasi tarik phli abang ke nelitum dak Rongker adovan along mate achatai along kang, mane kepangthirpon lapen asai si keklem rong isi pen, lapen tarik pho abang ke Rongker rong-ok, karkli rong isi rup isi, heme jangre keplang keduk lapen nelitum la him phe-e kachirung an, tangka chirung an, maha chirung an aphan itum ningkan isi aphan kosonsi rengdok rengni kedo longji ma lapen kosonsi botor bokan kemeji ma lapen keso ke-un-e pen nangchepajokji aphansi nelitum la Rongker rong-ok karklilo. Lapen patumi asai abang ke nelitum old age pension scheme ta pilo, lapen nelitum old age pension scheme ke bang aphrang bang sirkep lapen non abang ke patumi pi abang ke bang kreni, mane bang thom papat ponthulo. La rat asai keklem along ta nelitum rong isi pensi sai ta klemlo lapen sai ta kepachunlo. Lasi laso along pen abang ta nelitum abang ke rong isi ansose kachingri thekji, kachinglang thekji, laso abangsi nelitum pedap ta mai meeting doponlo. Tum lottery pu pusu ke rat pen la-an kipi pu abang kali. Ticket ta dangne, laso tangka abang ke nelitum la Rongker committee pensi tangka bonaisi, halaso tangka pensi suri pho pho kipi. Mane jenoka nelitum arong abang ke don phlikep dolo. Don phlikep angbong aphan jongsi mane aphan poisa pilok pulote hala abang ke jongjung personal chipidet pu ta doji. Lasi la bang phlikep angbong abang ningkan isi jongsi bang phli, ningkan isi bang pho, bang krethom lasonsi nelitum piponbompo, adon tin ta la suri pho abang long-etpo. Lapen laso tangka ke chivoi nangne. Rat aphan akerapsi kipi. Award kipi abang ke amen do, aklengsi abang, number 1 abang ke 96.3, la abang ke amen abang ke Sagina Beypi. Lapen second abang kelong abang ke Nilaksi Beypi. La abang ke 95.6%. Koso asat lang nang-un-e latum ke? Latum abang ke la, mo pen, number isi la first division abang ke nonsi class 3 pen class 4. Lapen hala inut abang, Nilaksi abang ke class 2 pen class 3. Lapen oh, kali, second abang ke Kungri Beypi. Labang ke 95.6%. Labang ke, alangli class 3 pen class 4 a-promotion kelong abang lo. Lapen third abang ke Nilaksi pu abang pen pajolo, Nilaksi abang si 91.4% mayong mayong labang. LP school atum aphan. LP mane ilitum ke up to lapu, 10 si mar percentage hoi pensi ilitum ipipo. Okay. Lapen ilitum high school aphanta pipon je, non la higher secondary atum aphanta pipon. Higher secondary atum aphan abang ta, ilitum la bohi pak ni lasonsi, latum aphan piponpo. Ko-an ma kacharli angdeng la-an aphanta nelitum award pipon. Mane nelitum rong isi rup isi kosonsi a-osomar atum aphan pa ning parungji ma. Mane nelitum non kecheng abang ke ningkan kethom keplenglo pining an. La kechengsi aningkan kepi pen chuning abang progress chet percentage lapen pining abang methu. Lasi nelitum kematha abang ke nelitum akemang mate nelitum laso award kepipon abang ke success asonsi chethekdam longlo. West Karbi Anglong Dongmepi along Karbi akhei jasemet pen aron barim anim kerim atum Arkoi niphai pho arni 2019 aningkan aphan Rongker mesen pen karkledun abirta pherangke pen KAT News asai hem along birta nangpale. West Karbi Anglong angkang Dongmepi along ta aningkanvang ason thakthaksi piningkan lethot ta Arkoi niphai pho arni mesen pen Rongker karkledun. Dongmepi arong arat do-an ta chetongsi Rongker karkli mesen pen pachunponlo pusi birta ripdunlong. Lalo, pini nelitum ladak number 2 Karbi Rongsopi Sengling arong ahin pen kadokave dak rong isi pu kalilo, Karbi Anglong arat aphan pusitame neli ahin pen ning arong akardom, kadokave aphan sitame Rongker akardom mate ningkan kimi akardom. Lasi neli kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame pajir-iklo. Karbi Honghari atum chotri chophi atum an abangke ilitum labangso tarik pho kapathik ateng abangke ilitum labangso tarik abangke kadokave aphan sitame mane karkli-et pen bangso ning arong aje, bang bang ason, adhorom ason, bang bang akhei ason, mane laso amethang ajutang mate methang aculture laso abang chepalonji aphansi kadokave sitame Karbi Anglong arat aphan sitame nelitum dak Karbi Rongsopi Ingleng arong arat hoi pen sitame choningri ponlo. Lasi ephrang kevangji abangke lason abangke klemkledet nangpo, Karbi Anglong arat do-an sitame labangso tarik pho, Arkoi tarik pho abangsi ilitum klempon-et nangpo. Lasi athe ladak ilitum arong tin sitame keduk kelak heme jangre atum sitame la Arkoi tarik pho abangke mane hajira kedun abang sitame ilitum Rongker rong-op kachirung along sitame chipidun un, ba hajira chudun chot abang sitame chipidun un. Ilitum la February 5 tarik along jongsi bidamlo pulote ilitum kachongdat kachotulu sitame avarsai kekomre pen laso Rongker along sapso kachirung kacherek sitame akasiksak dokok ti. Lasi nelitum ladak Karbi Rongsopi Ingleng arong pen abangke damtang phusar phisar adin pen dak tarik pho si pathiklo, labangsi so tarik pho si nelitum ke non an sitame pini Honibar pu sitame nelitum ke lason Honibar abangke arni ke dambom vangbom pu aningkanvang si arni nangchelak, atarik nangchelak. Lasi nelitum abangke kadokave Karbi Rongsopi pu alam avelo, kadokave all Karbi Anglong arat aphan sitame pini labang Nelitum pini isi Karbi akhei jasemet Honghari adhorom kerim atum arni kethe ason Rongker pini Arkoi tarik pho arni katalon. Jasemet nelitum pini laso Rongker katalon along, along tu Karbi Rongsopi Sengling arong, arong asar pen chenglok dak kedon arat atum seta Karbi Anglong arat kadokave aphanta pini Rongker ingsamjin pen katalon pon. Arnam ahirjume chohang along samjin pen kardom kati pon thai abangsi nelitum ahin pen ningkan kimi lo Rongker ahirjume piponlo. Adap birta abang lapu-ansi kangton pon-iklo, dumi thakme, kurvangthu.